¿Te ha pasado que después de una tormenta se inunda tu calle y luego no tienes agua para bañarte? Es absurdo. Llueve, pero no captamos el agua. La Ciudad de México recibe más de 1000 milímetros de lluvia al año, pero seguimos dependiendo de Cuchamala. El problema, no captamos el agua, la dejamos ir. Mi propuesta es instalar canaletas en banquetas y vialidades conectadas a pozos de absorción que permitan infiltrar el agua al subsuelo y a depósitos locales para reutilizarlo. Así lo hacen en Singapur, Alemania y hasta en zonas de Iztapalapa. Captan, filtran y reutilizan el agua de lluvia. Se reduce la escasez y las inundaciones. No necesitamos esperar al gobierno. Desde lo local podemos exigir canaletas pluviales, pozos de absorción y contenedores para almacenar el agua. Cada gota cuenta. ¿Tu colonia se inunda? ¿Te quedas sin agua después de la lluvia? Comenta y comparte.